Egbea míaƒe nusɔsrɔ̃ ƒe tanya eyae nye Yerusalem gliwo gbugbɔ tutu ƒe gɔmedzeƒe. Ke hafi míadze egɔmea, meze míade dzesi nu ɖeka sia eyae nye be Israel ƒe ŋutinya le Biblia me la menye gbeɖemenya koe wònye o. Ke boŋ la enye enufiafia na mí ku ɖe míaƒe xɔse ƒe mɔzɔzɔ sia ŋuti yi ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me. Xɔse mae wòdze be nenɔ mía si nenye be míeva Mawu ƒe nya la se ge. Reverend Abraham Park, ame si ke ŋlɔ History of Redemption Series ƒe agbalẽ sia eye wuiɖekɛlia nye sia si melé ɖe asi. Eku ɖe ale si ke alo eme nyawoa, woe nye ale si ke Israelviwo gbɔ tso Babilonia ƒe aboyo ma me kple ale si ke wogbɔ tu Yerusalem gliawo kple gbedoxɔawo katã. Ezɔa, eya etsɔ ale si ke woɖe Israelviwo tso aboyoa me la kɔ sɔ kple míawo míaƒe teɖoɖo ale si ke Mawu gbugbɔ ɖo mí tee. Kɔe ɖe ɖoƒe siwo ke ɖe ɖoɖo nu ale si ke Mawu wɔ xexea me le gɔmedzedzea me. Ke tɔtrɔgbɔ tso aboyoa me la ƒe ɖoƒe woame etɔ̃e li. Eye esia efia bena míawo hã míaƒe teɖoɖo la ɖoƒe woame etɔ̃e anɔ esi. Alo abe ale si ke míegbɔna ekpɔ ge le míaƒe nusɔsrɔ̃ si ke agakplɔe ɖo me la, eya nye dzidzime woame etɔ̃ me. Eya ta mía adze egɔme ɖoƒe woame etɔ̃ siwo ke me Israelviwo to hafi wodo go le Babilonia ƒe aboyo ma me. Tɔtrɔgbɔ gbãtɔa eyae nye ƒe 537 BC. Le ƒe 537 BC me la, tɔtrɔgbɔ gbãtɔ alo Israelviwo gbɔ tso aboyoa me zi gbãtɔ. Eye míede dzesii be ame si ke nɔ wo kplɔm le ɣemaɣiwo me la ya nye Zerubabel. Eye wova va tu gbedoxɔ la. Esiae míesrɔ̃ do ŋgɔ va yi nyitsɔ. Ke tɔtrɔgbɔ va zi evelia, eya edzɔ le ƒe 458 BC me. Ke tɔtrɔgbɔ va zi evelia sia, ame si ke nɔ wo kplɔm la ya nye Ezra. Eye ɣemaɣi yome la, tɔtrɔ geɖe va le woƒe nubablawo kple woƒe xɔsewo hã me. Ke tɔtrɔgbɔ va zi etɔ̃lia, eyae nye ƒe 444 BC. Ke zi etɔ̃lia sia, ame si ke nɔ wo kplɔm la yae nye Nehemia. Eye ɣemaɣi mee wogbugbɔ tu Yerusalem ƒe gliwo. Ɣemaɣi tututu mee Nehemia ƒe ɣeyiɣiwo mee wogbugbɔ dzra gliawo ɖo. Ke hafi mava dze nu sia sɔsrɔ̃ gɔme la, gbã nyemete ŋu dea vovototo Mawu ƒe gbedoxɔ la kple Yerusalem dua ƒe gliwo dome o. Esi ke wonɔ gli siawo dzram ɖo alo nɔ dɔ siawo katã wɔm eye fuɖename geɖewo va nɔ vavam, menye nenema oa? Ke nu sia edzɔ le akpa eveawo siaa. Eya ta nenye be èxlẽ Ezra ƒe agbalẽa eye ègaxlẽ Nehemia hã ƒe agbalẽa la, ɛ̃, wo gɔmesese la ne mènya wɔwɔ aflu wò alo wo gɔmesese flua ame. Ke vovototo gã si ke le wo domea, eyae nye ŋutinya si ke ku ɖe gbedoxɔa tutu ŋuti alo Mawu ƒe aƒea tutu ŋuti kple gli Yerusalem dua ƒe gliwo dzadzraɖo hã ŋuti. Eya ta míade dzesii bena gbedoxɔa tutu ɖeɖe la menye eyae nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu blibo la o. Menye eyae na be Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la ete ŋu va eme o. Ɖoƒe woame etɔ̃ mee wòto eye edze be míava wu nu kple dua ƒe gliawo dzadzraɖo alo egbugbɔ tutu. Eya ta esi ke wowu gbedoxɔa tutu nu le ƒe 516 BC me la, ƒe 72 megbe sɔŋ esi ke wowu gbedoxɔa tutu nu vɔ hã la, gli aɖeke menɔ anyi si ke eƒo xlã alo etɔ kpɔ ƒo xlã Yerusalem dua o. Esia efia be ɖeko wogblẽ gbedoxɔa ɖi nenema ko. Nye be tsotsoɖeamenuwo tso egodo va la, eli nenema ko, naneke kpɔtɔtɔ aɖeke mele enu o. Eya ta ƒe 72 sɔŋ ƒe dziɖeleameƒowo nɔ anyi. Ke esia ena be nye boŋ la, dzi va ɖo ƒonye elabe. Zi geɖea, ame sia ame ƒe susu koe nye be míatu gbedoxɔ la, míatu gbedoxɔ la, míawu nu kabakaba evɔ. Ẽ, ezɔ gbedoxɔ la, etsi tsitre na hadede si ke le mí kple Mawu dome. Eye meka ɖe edzi be hadede le mí kple míaƒe Mawua dome, ema tae míele teƒe sia ɖo. Ke nu sesẽtɔ ɖekae nye be togbɔ be menya Mawu, hadede nyuitɔ le nye kple eya dome eye mele zɔzɔm kplii hã la, dziɖeleameƒo geɖewo kple tsotsoɖeamenu geɖewo le vavam. Eye meva le ekpɔm be nuwo mele zɔ ɖem ɖe ɖoɖo nyuitɔ nu o. Eye míeyi edzi le aʋa sia wɔm enuenu eye esesẽ ŋutɔ menye nenema oa? Ƒe 70+ ƒe dometsotso sia, ƒe blibo, ƒe gbogbo blibo wònye. Ƒe dometsotso nenie wozã kɔ gbugbɔ tu gbedoxɔ la? Tso ƒe 586 BC esi ke wotɔ dzoe va ɖo ƒe 516 BC me ɖe, ƒe dometsotso nenie le wo dome? Ƒe dometsotso 70 menye nenema oa? Eya ta ƒe 72 esi ke Yerusalem dua nɔ anyi gli ɖeke meƒo xlãe o la, edidi. Eye Mawu nyae be míaƒe xɔse ƒe mɔzɔzɔ sia hã la, ate ŋu anɔ nenema. Ke hã la, wo katã le eme va ge ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu nu. Eya ta aleae Nehemiya ƒe agbalẽa dze egɔmee nye esi. Egɔme be Yerusalem ƒe gliwo la, wotɔ dzo wo eye wogblẽ wo. Eye ɖeko wòdze abe nye ƒe agbe ŋutie wole nu ƒom tsoe fifia ene. Nehemiya ta gbãtɔ kpukpui evelia kɔe ɖe etɔ̃lia, egblɔ be. Tete Hanani si nye nɔvinyewo dometɔ ɖeka kple ame bubu aɖewo tso Yuda va. Afi kae Nehemiya nɔ le ɣemaɣiwo me? Enɔ Susa le Persia. Mebia gbe wo le Yudatɔ siwo womelé yi aboyo me o, ale be woawo susɔ ɖe anyigba dzi la ŋu eye mebia nya geɖe le Yerusalem hã ŋu. Wogblɔ nam be, Yudatɔ siwo susɔ ɖe anyigba dzi la ƒe agbenɔnɔ nye fukpekpe gã aɖe kple ŋukpe sɔŋ. Wogbã gli si ƒo xlã Yerusalem ƒe akpa aɖewo eye wotɔ dzo dua ƒe agbowo. Ke ƒe siawo katã la, mesusui be ƒe 586 BC, esi ke Babiloniatɔwo woge ɖe Yerusalem dua me la. Ke menye nyae nye ema o. Esia la, edzɔ le ƒe 444 BC me. Eya ta míade dzesii be esia menye ƒe 586 BC me ye o, ke boŋ la, edzɔ le ƒe 149 megbe. Ke gliawo gakpɔtɔ gbã tsi anyigba eye wotɔ dzo wo. Ke àte ŋu abu eŋuti kpɔa? Esi ke wowu gbedoxɔa tutu nu vɔ la, Israelviwo tee kpɔ be ne yewoagbugbɔ aɖo gliawo. Ke ɣeyiɣi ɖe sia ɖe si ke wodze agbagba be woawɔea, ɖekoe wonɔ dadam ƒu. Ke míalé ŋku ɖe ŋutinya la ŋuti nyuie azɔ, ɣeyiɣi si ke me wogbã gliawo kple ɣeyiɣi si ke me wogbugbɔ tui. Eya ta wogblẽ dua esi ke wova lé Israelviwo zi etɔ̃lia yi ɖe aboyo me le Babilonia. Eye esia la, edzɔ le ƒe 586 BC me. Ke ne míekpɔ Fiawo ƒe agbalẽ evelia ta 20+5 kpukpui ewolia. Babilonia-srafo siwo katã le woƒe tatɔa ŋu la gbã du gli siwo katã ƒo xlã Yerusalem va kpe ɖo la. Eya ta míade dzesii abe ale si ke wole le kpea dzi míele kpɔkpɔm be ƒe 586 BC me esi ke wogblẽ gbedoxɔ, wokaka gbedoxɔ la, edua ƒe gliwo hã wotɔ dzoe. Ke gbedoxɔa ɖe, ƒe ka mee wowu etutu nu le? Ƒe 516 BC me ye. Esi ke wotrɔ gbɔ va zi gbãtɔ tso Zerubabel. Míekpɔ Ezra ta ade kpukpui wuiatɔ̃lia egblɔ be wowu xɔ sia nu le ɣleti Adar ƒe ŋkeke etɔ̃lia dzi le Fia Dario ƒe ƒe adelia me. Eye ƒe sia ya nye ƒe 516 BC. Ke mina míade dzesii be ɛ̃, wowu gbedoxɔa nu le ɣemaɣi me, ke dua ƒe gliwo ya womegbugbɔ tu wo le ɣeyiɣi ma me o. Ke 537 BC mee wotrɔ gbɔ tso aboyoa me zi gbãtɔ. Ke le ƒe 516 BC me la, wogbugbɔ tu mawuxɔ la. Ke esi ke Hanani hã eva va na nutsotso Nehemiya le ƒe 444 BC me la, egblɔ be wotɔ dzo dua ƒe agbowo eye wotsrɔ̃e nu sia nu. Eya ta menye nu si ke dzɔ le 586 BC me ƒe nutsotso namee Hanani le o. Esia eɖe fia mí ale si ke wole agbagba geɖe dzem be woagbugbɔ dzra gliawo ɖo gake womete ŋu le ewɔm o. Àte ŋu abu eŋuti kpɔ ale si ke. Yerusalemtɔwo dzi aɖe le wo ƒo ya. Eya ta le ƒe 142 megbe sɔŋ hã la, womegate ŋu gbugbɔ dzra gliawo ɖo o. Ke esia hã, ɛ̃, ele vevie alo enye nu vevi si míalé ɖe tame, elabena nu sia nu le zɔ ɖem ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu dzi, ɖe Mawu ƒe game dzi, menye nenema oa? Mawu la, eɖe gbeƒãe zi geɖe va yi xoxo be Yerusalem ƒe dua, eƒe gliawo la, woagbugbɔ atui. Míekpɔe do ŋgɔ va yi le Yesaya ta 44 kpukpui 22 me. Mawu egblɔe do ŋgɔ ƒe 160 va yi xoxo hafi nu sia nu va dzɔ. Ebe Yerusalem la, woagbugbɔ atui. Ne míegakpɔ Yesaya ta 45 kpukpui 80, etɔ asi dzi ame si ke le nu sia wɔ ge, menye nenema oa? Eƒe ŋkɔ ɖe ya nye Cyrus. Mawu be Cyrus agbugbɔ atu nye du la. Eya ta de dzesi bena esia nye nu vevi, nu tɔxɛ aɖe le Mawu ƒe ɖoɖowo nu. Ke emegbea, Daniel hã eva gblɔ nya ɖi alo eɖe gbeƒãe da ɖi be Yerusalem ƒe gliwo la, woagbugbɔ atui. Eya ta esia ewɔ nuku nam ŋutɔ. Mesusui bena esi ke wonya wu gbedoxɔa tutu nu vɔ ko la, ewu nue nye ma. Ke Mawu ƒe susu ku ɖe nu siwo ke wòdze be woava eme le míaƒe agbewo me la, eto vovo eye afɔɖoƒe vovovowoe wòdze be míato. Eye emae nye dua ƒe gliwo tutu. Eya ta míakpɔ Daniel ta 8 kpukpui 22. Esiae nye nyagblɔɖi vevi aɖe si ke Daniel egblɔ. Azɔ nyae, eye nàse egɔme be tso ɣeyiɣi si woɖo be woagatso Yerusalem du va se ɖe Mawu ƒe amegã siamina la dzi la, le kwasiɖa 7. Woatsɔ kwasiɖa 72 ade ablɔwo eme, ke anye xaxaɣi. Eya ta esia nye nyagblɔɖi vevi aɖe ŋutɔ, elabena nu ka tae? Eku ɖe Mesia la ƒe vava ŋuti tae. Ke ete ŋu kɔ Mesia la ƒe vava kɔ tsaka kple du la, menye kple gbedoxɔ la o, ke boŋ dua ƒe gliwo be edze be woagbugbɔ dua ƒe gliwo atso. Esia efia mí bena Yerusalem ƒe gliawo gbugbɔ tutu la, ekatsatsia le eya kple Mesia la ƒe vava dome. Esia ɖeɖe hã efia mí ale si ke wònye Mawu ƒe didi vevie be yeagbugbɔ Yerusalem dua atu, agbugbɔ eƒe gliwo ɖo ŋutifafa ƒe du ma. Míagaxlẽ Biblia ƒe akpa sia ke Daniel ta 8 kpukpui 32. Azɔ nyae eye nàse egɔme be tso ɣeyiɣi si woɖo be woagatso Yerusalem du va se ɖe Mawu ƒe amegã siamina la dzi la, le kwasiɖa 7. Woatsɔ kwasiɖa 72 ade ablɔwo eme, ke anye xaxaɣi. Ke akpa sia eƒo nu na mí be eku ɖe dua tsotso ŋuti. Ke kwasiɖa 7 si ŋuti woƒo nu tsoe hã, ele nu ƒom na mí tso ɣeyiɣiawo ŋuti. Eye le nyateƒe me la, Yesu Kristo eva le ɣeyiɣi nyuitɔ dzi alo le eƒe ɣeyiɣi me. Ke míawɔ akɔnta sue aɖe. Enya sia ɖe ɣekaɣie wogblɔe? Nya ka hã ŋutie Daniel nɔ nu ƒom tsoe? Tsɔ si ke va yi la, míelé ŋku ɖe nya ma si ke Cyrus ɖo kpe dzi la ŋuti. Eye wògblɔ be migbɔ trɔ yi ɖe Yerusalem ne miava yi tu gbedoxɔ la. Míegakpɔ nya si ke Darius hã egblɔ be woagagbugbɔ edua tsotso gɔme. Míenya be kpeɖodzi sia la meku ɖe gbedoxɔa tutu ŋuti o, ke boŋ eku ɖe Yerusalem gliwo dzadzraɖo ŋuti. Eye gbedeasi sia la, Ezra ye wotsɔe na. Eye nya sia la alo gbedeasi sia fia Artaxerxes sia koe nɛ. Le Israelviwo ƒe aboyome tsotso trɔ gbɔ va zi evelia me si ke nye ƒe 458 BC. Eye míakpɔ esia le Ezra ta 7 kpukpui 1 kɔe ɖe 22. Eya ta Ezra la, ame vevi aɖee wònye le dɔwɔna gã sia me. Míagalé ŋku ɖe nu sue aɖe ŋuti, mílé ŋku ɖe kpea dzi. Ne míekpɔ Artaxerxes ƒe enya si ke wògblɔ le tɔtrɔgbɔ evelia mea, le ƒe 456 BC me. Eye míegakpɔ nya si ke Daniel hã egblɔa. Míade dzesii ƒe 516 BC mee wowu Zerubabel ƒe gbedoxɔa tutu nu le. Ke ƒe 458 BC mee Artaxerxes eɖe mɔ alo eɖe gbeƒãe be Israelviwo woagbɔ atrɔ dzo. Ke le ɣeyiɣi ma me, tso gayime ke wowu gbedoxɔa nu va se ɖe ega yi ke me Artaxerxes eɖe mɔ be Israelviwo woagbɔ trɔ dzo zi evelia la, gli aɖeke menɔ dua nu o. Ke tso ɣemaɣi me kaka va ɖo Nehemiya ƒe ɣeyiɣiwo me hã la, wodze agbagba geɖe be woatu gliawo. Elabena Artaxerxes egblɔe na Ezra be ne wogbɔ trɔ dzo yi ɖe Yerusalem. Eya ta ƒe 40 me bubu sɔŋ hã, va se ɖe ɣeyiɣi si me Hanani eva la, gliwo alo gli aɖeke meganɔ anyi o. Eya ta dziɖeleameƒo ƒe ɣeyiɣi siawo nɔ anyi esi ke ameawo dze agbagba geɖe be woagbugbɔ aɖo dua ƒe gliawo alo woadzra glia ɖo gakea dada ƒom koe wole. Esia xɔ ƒe 72 sɔŋ le gbedoxɔa tutu vɔ megbe. Ke hã la, dua ƒe gliwoa, wogate ŋu tui eye wowu nu le Mawu ƒe ɣeyiɣi tiatia me. Ke míagagbugbɔ yi ava lé ŋku ɖe Daniel ƒe ŋutega ma ŋuti. Ke ne míegakpɔ Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 kpukpui 3 kɔe ɖe 4, egblɔ na mí be nu sia nu si ke Yesu Kristo ewɔ la, ewɔe ɖe Ŋɔŋlɔ Kɔkɔeawo nu. Eva le ɣeyiɣi tiatia la me le nubabla xoxoa me ƒe nyagblɔɖiwo nu. Eku ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ta abe ale si ke wòle Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me ene. Eku eye woɖii le ŋkeke etɔ̃lia gbe la, efɔ abe ale si ke wòle Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me la ene. Eya ta Biblia menye ŋutinya ƒe agbalẽ koe wònye o, ke boŋ la, enye nyagblɔɖi ƒe agbalẽ. Esia efia be nya sia nya si woŋlɔ ɖe eme la, ele eme va ge. Le Luka ta 3 kpukpui 23, Biblia gblɔ na mí be esi ke Yesu dze eƒe dɔwo gɔme la, ebe esi ke Yesu dze eƒe dɔwo gɔme la, exɔ ƒe 30. Eya ta ƒe sia míagate ŋu agbugbɔ alé ŋku ɖe eŋuti nyuie. Eya ta wodzi Yesu le ƒe 4 BC me. Eya ta nenye be wòva xɔ ƒe 30 ɖe, ke ƒe ka mee nye ma? Ke míele dzodzrom le BC ƒe ƒeawo me ava AD ƒe ƒeawo me. Ta ne míkpɔe ɖa, míava ade dzesi be Yesu exɔ 30 years le ƒe 26 AD me. Ƒe vevie nye esia wòle be míaƒe susu nenɔ edzi. Ɣemaɣi mee wòdze eƒe mawudɔ alo subɔsubɔdɔ gɔme le. Ne míegagbɔ va lé ŋku ɖe Daniel ƒe nu si míexlẽ ŋutia, eƒe kɔsiɖa woame 7 kple kɔsiɖa 72 megbe va se ɖe ɣeyiɣi si me Mesia la ava. Ta ne míekpɔ katã ƒo ƒu ɖe kɔsiɖa nenie wòava nye? Ava nye kɔsiɖa 78. Ke nu sia la, eƒe ŋkɔ ŋutɔŋutɔa eya nye kɔsiɖa 70 ƒe ɖeɖefia la, ele nu ƒom tso nuwuwua ŋuti. Ke le míaƒe nusɔsrɔ̃a ta la, míalé ŋku ɖe akpa gbãtɔ sia ŋuti. Kɔsiɖa 70 sia enye kɔsiɖa 7 kple kɔsiɖa 72 ƒe ƒuƒoƒo. Ke kɔsiɖa 7 sia anye ŋkeke 7 ƒe teƒe 7, menye nenema oa? Ke 7 ƒe teƒe 7 ele nene, ele 48. Ke kɔsiɖa 72 hã ele ŋkeke 7 ƒe teƒe 72. Wo katã ava nɔ ŋkeke 434. Eya ta esia katã nye ŋkeke si ke woɖe mɔ be woagbugbɔ atu Yerusalem ƒe gliwo va se ɖe ɣeyiɣi si ke me Mesia la va. Eya ta Mawu le ɣeyiɣia gblɔm na mí. Ke ŋkeke siawo katã ƒe ƒuƒoƒo anɔ 483. Ke nenye be èlé ŋku ɖe ƒea ŋuti tso 458 BC va se 26 AD la, àkpɔ be ƒe dometsotso 483 yae le wo dome. Eya ta nu sia nu le dzɔdzɔm ɖe ale si ke Mawu ŋutɔ gblɔe da ɖi la dzi. Eye esia la, ele nu ƒom tso Yerusalem gliwo gbugbɔ tutu ŋuti. Yerusalem gɔme nye ŋutifafa ƒe du. Eye esiawo katã le nu ƒom tso míawo míaƒe xɔse ƒe mɔzɔzɔ sia ŋuti. Le míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ŋuti. Ke to Mawu ƒe amenuveve me la, esi ke Yeremia va, ŋkeke 52 koe wozã kɔ gbugbɔ tu gliawoe. Eya ta de dzesi be esia ŋutɔ kura gɔ̃ hã la, nukunue wònye elabe gli aɖeke menɔ anyi ƒe 72 sɔŋ. Ke wo ya wova va zã ŋkeke 52 pɛ ko kɔ tui. Àte ŋu abu eŋuti kpɔ ale si ke. Hadɔwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ ame sia ame me bene woawɔe wòawu nu kaba. Ke medi be magblɔ be enye yayra geɖe nam ŋutɔ be mele ha sia me elabena hadɔwɔwɔ si ke le ha sia me la ewɔ nuku ale gbegbe. Dɔ sia dɔ si ke wɔm míle la, ame sia ame vana eye wòdzena agbagba vevie be ne yeawɔe. Ke megblɔna be Aƒetɔ akpe elabena Nehemiya ƒe ame mawo ke nɔ enu wotu Yerusalem ƒe gliwo la, woawoe ele tutum nam le teƒe sia. Ŋkeke 52 ƒe dɔwɔna ma la, eƒo nu na mí ale si ke ame sia ame tsɔ ɖe le eme eye wòɖoe kplikpaa be ne yeawɔ dɔ la. Ma agblɔ esia na mi le eta vievie ko be glia gbugbɔ dzadzraɖo ƒe dɔwo la, alea ƒomevi wòle enye sia. Ke etsɔa Evangelist Jasmine aƒo nu na mi tso ale si ke wokɔ ma hatsotso siawo hafi wote tu gliawo. Esi ke Hanani va eye wògblɔ be wotɔ dzo dua ƒe agbowo eye nu sia nu fia. Agbo woame enee nɔ anyi. Woawo ya wogakpɔtɔ nɔ te sesĩe ke woame enyi bubu la wotɔ dzo wo eye wogblẽ ta agboawo ƒe agbɔsɔsɔa ele 20. Eya ta esi ke Nehemia egbɔ va be yeakpɔ ale si ke gliawo le la, agbo woame ene nɔ anyi. Nehemia ta 3 kpukpui 20/9 egblɔ be tsi ƒe agbo alo water gate enɔ anyi. Bubuwo hã nye horse gate kple east gate woawo hã wonɔ anyi. Enelia eya nye inspection gate. Eya ta agbo woame ene siawo la woawo ya wonɔ anyi womewɔ naneke alo wogblẽ woawo ya o. Ke agboa susɔeawo ya la edze be woagbugbɔ ava dzra wo ɖo. Ephraim gate kple corner gate womeƒo nu tso woawo ya ŋuti le Nehemia ƒe agbalẽa me o gake woawo hã wonɔ anyi. Sheep gate la wogbugbɔ dzrae ɖo. Tower of 100, Tower of Hananel woawo la menye agbowo wonye o gake wogbugbɔ dzra woawo hã ɖo. Fish gate, Old gate, Tower of Furnaces, Valley gate, Refuse gate, Fountain gate. Agbo 20 siawo katã la wogbugbɔ dzra wo ɖo le ŋkeke 52 me dzaa ko. Ke esi ke mekpɔ esia la, menɔ eŋuti bum yi ŋgɔ ŋutɔ. Nya si tututu gblɔm Mawu le na mí abe Kristotɔwo ene. Míetsi dzi ɖe gbedoxɔa tutu ɖeɖe dzaa ko ŋuti. Nye kpli wòe nye gbedoxɔa menye nenema oa? Ke Mawu edi be mía agadze agbagba eye mía atu du la hã. Zi geɖea dua ƒe gliwo la, etsi tsitre na alo egɔme nye be woama wò ɖa tso egodonuwo gbɔ ta woɖe wò ɖe aga. Eya ta nenye be woɖe wò ɖe aga ɖe taɖodzinu tɔxɛ aɖe ta na Mawu la, ema míeyɔnɛ be kɔkɔenyenye, menye nenema oa? Ke nenye be agbo siawo katã le anyi la mefia be ye be nànɔ kɔkɔe mefia be àva nye fiaɖuƒeme tɔxɛ aɖe si ke mɔ aɖeke meli naneke age ɖe eme o eye màte ŋu ado hã o. Mawu di be míanye du aɖe si ke xexea me ate ŋu age ɖe eme eye wòagate ŋu ado hã. Ke míawo la míagakpɔtɔ anɔ te sesĩe le míaƒe xɔsea me eye naneke maʋuʋu míaƒe xɔsea la o. Eye ame vovovowo la woate ŋu ava mía me eye woagate ŋu ado eye woado go Mawu. Emae nye ame siwo ƒomevi Mawu di be ne míanye. Agbo wuieveawo. Wo mee míato eye míadze si nu si ke le edzi yim le xexea me. Nenye be míava zu xexemetɔwo eye mímate ŋu ade vovototo nyui kple vɔ̃ dome ao. Ke boŋ la, míayi eye míava ʋli Mawu ƒe gbedoxɔa ta eye míagate ŋu asubɔ xexea me hã. Eye mede dzesi be agboawo la wole vevie. Medo gbe ɖa be yayra sia ava mía katã dzi. Yayra sia si ke ana be mímagblɔ be o xexea me la eƒe eme menyo o ao. Yohanes ta etɔ̃lia be ale gbegbe Mawu lɔ̃ xexea me eye wòtsɔ eƒe tenuvi ɖeka hɔ̃ɔ la kɔ na. Ke be míate ŋu axɔ xexea me la, ke edze be mía ŋusẽ nenɔ mía ŋu. Edze be míasesẽ wu xexea me eye nenemae alo emae gliawo tsi tsitre na nye ma. Eye be ne míaxɔ xexea me la, ame ɖeka mate ŋu awɔe o. Pastor Sam ɖeɖe mate ŋu awɔe o. Ema tae wòɖe amewo miawo ɖe eŋuti ɖo. Eye esia ƒe taɖodzinua ya nye be woagbugbɔ na be hadede nyuietɔ nenɔ Fofo la kple xexea me dome. Míaxlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta 5 kpukpui 40 kple ɖe 80. Mawue wɔ nu siawo katã. Eyae to Kristo dzi lé avu le mí kple eya ŋutɔ ɖokui dome eye wòna subɔsubɔ sia mí. be míawɔ ame bubuwo hã woava zu exɔlɔ̃wo. Nya lae nye be, Mawu to Kristo dzi lé avu le amegbetɔ kple eya ŋutɔ ɖokui dome. Edze be míawo hã míawɔ esia. Mebu amegbetɔ ƒe vodada nɛ o, ke boŋ etsɔ dɔ sia de asi na mí be míaɖe gbeƒã be yedzra ye kple amegbetɔwo dome ɖo. Eye hafi míate ŋu awɔ esia la, edze be míagbugbɔ gliawo atu, eye míehiã ame sia ame. Amen. Eya ta míegbugbɔ le hamevi ɖe sia ɖe yɔm be minɔ teƒe sia. Mate ŋu anɔ aƒeme anɔ ŋkuʋuʋuimɔ zã akɔ adzra glia ɖo o. Edze be woava ava zã woƒe ŋusẽwo akɔ dzra glia ɖo. Nenye be míekpɔ agbalẽ wuiɖekɛlia me la, míakpɔe be amehatsotso vovovowoe va dzra glia ɖo ɖe sia ɖe kple eƒe wɔƒe. Bubumewo, asitsalawo, ame vovovowo. Eye Mawu ɖo ŋku edzi ale si wotsɔ wɔ dɔe eye wòlée da ɖe Biblia me bena míawo hã la míava axlẽ eye míanya nu si tututu wòle be míawɔ le nuwuwu ɣeyiɣi siawo me. Ke nu kae de dzo lãme na wo be le ŋkeke 55 me ko la wote ŋu glia ɖoɖo nu xoxo? Gbãtɔa eyae nye Hanani. Awɔ nuku na wo be mímehiã na ame gbogbo aɖeke be wòakɔ de dzo mía me ne míadze dɔa gɔme o. Hanani Nehemia egblɔ tso eŋuti be, Metsɔ Yerusalem du la dzi kpɔkpɔ de asi na nɔvinye Hanani kple Hanania. Hanania siae nye asrafomegã si ƒe dzikpɔkpɔ te Yerusalem mɔ la nɔ. Eyama nye ame ɖoŋuɖeŋua kple mawuvɔ̃la aɖe si tɔgbe mebɔ o. Eŋkɔ Hanania egɔme nye Mawu ƒe amenuveve. Ɖeka si míagakpɔ tso nua eyae nye be eya ɖeka tso Yuda kaka va. Nu ka tae? Elabe de dzesi yi bena ame siwo ke wotso aboyo me gbɔ la, wogakpɔtɔ nɔ dua me eye nu sia nu mele edzi dzem na wo nyuie o. Wogakpɔtɔ nɔ ŋukpe me. Kpɔe be Mawu ƒe du la egakpɔtɔ gbã eye wòfia nenema ko. Esi Hanani kpɔ esiawo katã la, eɖe fu nɛ. Eya ta egblɔ be edze be míawɔ nane. Eya ta etso eye wòzɔ mɔ didi aɖe. Metsɔ le eme ale si ke mɔa kɔ didi o eye wògblɔ be míehiã na kpekpeɖeŋu. Eya ta eyi ɖe keke Susa xɔdu la me ke. Tso Yerusalem yi ɖe Susa la, ele abe kilomita 1600. Yameʋu alo ʋu aɖeke menɔ anyi o ɖe. Ŋkeke nene ƒe mɔzɔzɔe nèsusu be wòanye? Nenye be ekpɔ Ezra ta 7 kpukpui 8, Ezra ezɔ mɔ tso Susa yi ɖe Yerusalem. Biblia egblɔ be edzo le Susa le ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi eye wòva ɖo Yerusalem ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi. Ke ɣleti nene ƒe mɔzɔzɔe wònye? Ɣleti woame atɔ̃e menye nenema oa? Hanania ekpɔ fu si efu kple ŋukpe si ke me tom ameawo le. Eye wòtsi tre, xɔse nɔ esi, xɔse gbagbe nɔ esi. Xɔse si ŋuti dɔwɔna vavã ekpe ɖo. Eye medo gbe ɖa be mía fofoa akɔ xɔse gbagbe sia kɔ de míawo hã mía me. Amen. Bena míate ŋu akpɔ fuwɔame kple ŋukpe si ke me mía nɔviwo le eme tom eye míate ŋu ava wɔ egliawo na wo, gli si ke anye ŋutifafa. Eya ta menɔ anyi ko nɔ ekpɔm o, ke boŋ eɖe zɔ. Yakobo ta 2 kpukpui 26 abe ale si ke ne gbɔgbɔ mele ŋutilã me o, ŋutilã nye ŋutilã kukua, nenema ke xɔse si dɔwɔna mekpe ɖe eŋuti o la nye xɔse kuku. Eya ta mina míado gbe ɖa ne míabia xɔse sia, xɔse si ke menye to nyagbɔgblɔ ɖeɖe me ko, ke boŋ xɔse si ke dɔwɔna kpe ɖe eŋuti. Ne Kristotɔ siwo ke le dɔ wɔm, menye ha si ke le dɔ wɔm, menye be míava kpɔ sɔlimekpɔa dzi eye míava dzra kpɔa dzi ɖeɖe dzaa ko o. Ema hã nye dɔwɔna ya, gake dɔ si ke ate ŋu aɖe ame bubuwo ƒe agbe hã. Nenye be míeva dzra gbedoxɔa me ɖo ɣeyiɣi ɖe sia ɖe la, ke míle teƒea wɔm klalo be ame yeyewo woate ŋu ava. Eye medo gbe ɖa be Mawu aɖo ŋku esia katã dzi be míakɔ dɔwɔna kpe ɖe míaƒe xɔse ŋuti. Menye be míawɔ dɔ ɖeɖe elabe dzodzro vevi ma le mía me ta dzaa o, ke boŋ be míaɖe agbe bubuwo hã tae. Medo gbe ɖa bena míawɔ dɔ gã sia eye mexɔe se be ema tae woyɔm be míava zu ƒome gã ɖeka. Ɛ̃, Nehemiya hã enɔ anyi míekpɔe etsɔ ale si ke Daniel do gbe ɖa. Nehemiya hã ame wɔnuku aɖee wònye. Hanani va egbɔ eye wògblɔ nɛ be, Nɔvinye, ɛ̃, ame siwo ke te ŋu tso aboyoa me gbɔ la, wole fu kpem. Wole ŋukpe me, wotɔ dzo dua ƒe gliwo eye nu sia nu tsaka ko nenema. Esi ke Nehemiya se nya sia la, eɖe fu nɛ vevie. Enɔ anyi eye wòfa avi eye wòfa konyi ŋkeke geɖewo. Eye wòtsi ŋdɔ do gbe ɖa na Mawu. Ke medo gbe ɖa bena, Fofo la, adudu Nehemiya ƒe gbɔgbɔ sia ɖe mía dzi elabe le mía ŋutɔ míaƒe ŋusẽ me la, mímate ŋu awɔe o. Gbe kae wòdo ɖa? Gbã, edo dzimetɔtrɔ ƒe gbe ɖa. Mía katã la, gbedodoɖa doa dzidzɔ na mí, ɛ̃, míedoa gbe ɖa vevie. Ke mekpɔ nu tɔxɛ aɖe le teƒe sia, Nehemiya ta gbãtɔ kpukpui ade. Edo gbe ɖa na Mawu eye wògblɔ be, Ke to ɖe ŋunye, nàʋu ŋku kpɔm, eye nàse gbe si nye wò dɔlaŋutsu mele ŋkuwòme azɔ zã kple keli hele dodom ɖa na wò ɖe wò dɔla Israel-viwo ta. Ɛ̃, esia nye gbedodoɖa sẽŋu aɖe, ebe Mawu wòe akpɔm ɖa. Eye nàke to ɖe nunye. Fi kae dzideƒo sẽŋu sia tso va nɛ? Ènya nu si tae dzideƒo gã sia ɖo esi ɖoa? Enye bena Mawu koe nye ame ɖeka hɔ̃ si ke le xexea me godoo si ate ŋu atsɔ míaƒe nu vɔ̃wo kɔ ke mí. Eya ta edo gbe ɖa eye wòʋu nu vɔ̃wo me. Menye Israel-viwo ƒe nu vɔ̃ ɖeɖe ƒe tsɔtsɔke koe wòbia o, ke boŋ ebia tsɔtsɔke na eɖokui kple etɔgbuitɔgbuiwo hã alo fofoawo hã ƒe nu vɔ̃wo ta. Zi geɖe la, gbedodoɖa ƒe biabia geɖewo le mía si Mawu wɔ heyina Mawu wɔ ekemɛ na, menye nenema oa? Ke míedoa míaƒe asiwo ɖe Mawu ƒe ŋkume agblɔ be, Mawu, ɖo tom. Ɣekaɣi tututue míewɔa nu siawo ƒomevi? Nu kae Mawu di bene yease tso mía gbɔ? Nehemiya ƒe dzi la, ewɔ abe esɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo nu. Eya ta míate ŋu akpɔ ŋusẽ si ke da megbe na gbedodoɖa sia. Kronika ƒe agbalẽ evelia, ta adre, kpukpui wuienelia. Eye nye dukɔ, si ŋu nye ŋkɔ le la, bɔbɔ wo ɖokui, do gbe ɖa, di nye ŋkume, eye wodzudzɔ nu vlo wɔwɔ la, ekema maɖo to asee le dziƒo, atsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake, eye mada gbe le anyigba la ŋu. Lɔlɔ̃tɔwo, ema nye Mawu ƒe didi vevi egbe. Edi be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo katã ake mí eye ne yeayɔ dɔ míaƒe anyigba hã alo yeada gbe le míaƒe anyigba ŋu. Salomo ta 30/2 kpukpui atɔ̃lia, David eʋu eme le fi ma hã. Menya be mewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò. Nyemeɣla nye nu vɔ̃ɖi wɔwɔ la o. Megblɔ be, Maʋu nye dzidadawo me na Yehowa. Tete nètsɔ nu vɔ̃ si mewɔ la ƒe fɔɖiɖi la kem. Eye medo gbe ɖa bena, míaƒe gbedodoɖa anɔ abe Nehemiya tɔ ene, dzideƒo anɔ mía si, kakaɖedzi ma anɔ mía si. Eye míabia nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke, eye mímatsi dzimaɖeɖi le eŋuti o. Mía katã míaxɔ Mawu dzi se, ame si ke atsɔ míaƒe nu vɔ̃wo alo aɖe míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Metsɔ le eme be ènye deacon alo deaconess alo elder alo eldress o. Eya ta nenye be Zion Church tɔwo do gbe ɖa be, Fofo, kpɔ mí ɖa ke alo ʋu wò ŋkuwo nàkpɔm, Mawu agblɔ be, Ɛ̃, nyee nye esi mele mia kpɔm. Eye medo gbe ɖa bena eƒe nu vɔ̃wo ƒe tsɔtsɔke ƒe ŋusẽ kpeɖi ma si ke le eme la kple ale si ke wòvea etɔ nu la adze egɔme tso teƒe sia. Ne wòakaka yi ɖe dukɔa ƒe akpa sia akpa. Amen. Nu vevi evelia ya nye be menye nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke alo menye dzimetɔtrɔ koe wòbia o. Ke boŋ la, egagbugbɔ lé ɖe Mawu ƒe nyaa ŋu, elé Mawu ƒe nyaa me ɖe asi goŋgoŋ. Ɛ̃, elé Mawu ƒe nubabla me ɖe asi sesĩe. Esia efia be edze be nànya woƒe Biblia. Wò aʋawɔnua, eyae nye Biblia la, vevitɔ nenye be wòku ɖe ŋutinyawo ŋuti alo nu siwo ke dzɔ va yi la ŋuti. Elabena míade dzesii be Nehemiya la, egbugbɔ yi va ɖo ŋku blemanuwo dzi na Mawu, eye wògblɔ nɛ be, Mawu, be nègblɔ esia ta la, ke wɔ ale na mí. Nehemiya egblɔ le Nehemiya ta gbãtɔ kpukpui enyilia kple asiekelia be, Ɖo ŋku nya si nègblɔ na wò dɔla Mose la dzi. Ègblɔ nɛ be, Ne miewɔ nye sewo dzi, eye miezɔ ɖe nye ɖoɖowo nu o la, maka mi ahlẽ ɖe dukɔwo dome. Gake ne miegatrɔ ɖe ŋunye, lé nye sewo me ɖe asi, eye miezɔ ɖe wo nu pɛpɛpɛ la, ekema nenye anyigba ƒe seƒewo ke woɖe aboyo mi yii le dziƒoa te hã, maƒo mia nu ƒu tso afi mawo katã akplɔ va teƒe si metia be nye ŋkɔ nanɔ ɖaa la. Eya ta nu si katã Mawu le didim tso mía gbɔa, eya koe nye be míagbɔ agatrɔ ɖe ye ŋu. Eye esia la, ele Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 30, kpukpui gbãtɔ kɔyi ɖe enelia. Eye Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ɖe me ka ŋlɔe? Mose, menye nenemae oa? Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 30, kpukpui gbãtɔ kɔyi ɖe enelia. Ne nu siawo katã va me na wò, yayra kple fiƒodea, siwo metsɔ ɖo ŋkuwò me, eye nèɖo ŋku wo dzi le dukɔ siwo katã dome Yehowa, wò Mawu la nya wò ɖo ɖa la me, eye nètrɔ ɖe Yehowa ŋu, wò kple viwòwo, eye mieɖo to eƒe gbe tso dzi blibo kple luʋɔ blibo me la, ekema Yehowa, wò Mawu la, agagbugbɔ wò nunyonamewo aɖo te, eƒe dɔme atrɔ ɖe ŋuwò, eye wòaƒo mia nu ƒu tso dukɔ siwo katã dome Yehowa, wò Mawu la, kaka mi hlẽ ɖo la. Ne keke xexea me ƒe seƒe ke wòkaka mi ɖahlẽ ɖo hã la, aƒo mia nu ƒu, akplɔ mi tso afi ma agbɔe. Amewo li si wònye Mawu ƒe didi vevie be yeagbugbɔ akplɔ wo agbɔe. To wò gbedodoɖawo me. Meka ɖe edzi be ema tae Mawu le eƒe nya fiam mí ɖo. Bena míate ŋu anɔ agbe ɖe Biblia ƒe ɖoɖowo nu. Mose nye ame aɖe si ke nɔ anyi le ƒe 1446 BC me. Ke Nehemia ya enɔ anyi le ƒe 444 BC me. Ke nya sia ɖe, ne ne mílé ŋku ɖe ƒeawo ŋuti ɖe ƒe dometsotso neni ye, míakpɔ be ƒe 1000 yae tso wo dome. Eya ta Nehemia eɖo ŋku nubabla sia dzi le ƒe 1000 megbe. Eye ƒe 1000 ƒe nubabla siae mee wòlé ɖe asi. Medo gbe ɖa bena míawo hã la, míalé Biblia sia kple emenyawo ɖe asi sesĩe. Wo katã ku ɖe eƒe nubablawo ŋuti. Nenye be èbiae eye èɖo ŋku eƒe nubablawo dzi nɛ la, ana wòava eme na wò. Amen. Eye míate ŋu aɖe ame geɖewo ƒe agbe kple dukɔ geɖewo hã. Ke nu mamlɛtɔ eya nye be edi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu vevie. Ɛ̃, ese Hanani ƒe nutsotsoa eye wòlé blanui. Eya ta enɔ gbe dom ɖa, nu ka wɔ ge míle? Nu kae míate ŋu awɔ? Eya ta edo gbe ɖa bia nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke kple dzimetɔtrɔ eye wòɖo ŋku Mawu ƒe nubabla hã dzi. Eye wògado gbe ɖa te gbe ɖe edzi nu si tututu wɔ ge wòle hafi wòate ŋu agbugbɔ atu dua ƒe gliawo. Edo gbe ɖa na Mawu eye wògblɔ na Mawu be nenae amenuveve le fia Artaxerxes ƒe ŋkume. Ɖo ŋku edzi be eyae nye fia ƒe ahakula le ɣemaɣi me. Nehemia ta gbãtɔ kpukpui wuiɖekɛ. O Aƒetɔ, se nye gbedodoɖa sia nam dzro. Ƒu to anyi ɖe wò dɔla bubu siwo bubudede wò ŋkɔ ŋu doa dzidzɔ na la hã ƒe kokoƒoƒo ŋu. Na makpɔ dzidzedze egbe sia dzro. Na ŋutsu sia nave ŋunye. Le ɣemaɣi me la, fia ƒe ahakula menye. Meka gblɔm wòle be ŋutsu sia ya nye fia Artaxerxes. Eyae nye Persia fia tso ƒe 464 BC va se ɖe ƒe 423 BC me. Ke ne míelé ŋku ɖe nua, Artaxerxes ƒe ŋkɔ la, edze le Biblia ƒe akpa geɖewo. Míekpɔ eƒe ŋkɔ le Ezra ƒe agbalẽa me, Nehemia hã ƒe agbalẽa me. Ke nukutɔea, esia nye fia si ke ɖo asi gliawo tutu dzi va yi. Eya ta eyae nye ame si ke tsi tsitre ɖe glia dzadzraɖo ŋuti va yi. Ke esi ke Nehemia do gbe ɖa la, eya ŋutɔ ɖe mɔ na Nehemia be neyi eye nu sia nu si wòhiã la yeatsɔe nɛ. Ke míalé ŋku ɖe ŋuti fi si ke wòtsi tsitre ɖe glia dzadzraɖo ŋuti le. Míalé ŋku ɖe Ezra ƒe agbalẽa me. Ezra ƒe agbalẽ ta enelia. Ta enelia sia eƒo nu tso tsotsoɖeamenu kple fuɖename fuwɔame geɖe siwo ke tsi tsitre ɖe eglia ɖoɖo alo glia Yerusalem gliwo dzadzraɖo la ŋuti. Nenema ke le Artaxsasta ŋɔli hã la, Bislam, Mitredat, Tabeel kple wo tɔwo ŋlɔ agbalẽ na fia la. Woŋlɔe kple Aram ŋɔŋlɔdzesiwo ɖe Aramgbe me. Míele nyanya nam wò be Yudatɔ siwo tso gbɔwò va mía gbɔ le afii la yi Yerusalem. Wogbugbɔ du vɔ̃ɖi dzeaglã ma le tsotsom. Wole gliawo nu flɔm, eye wole gɔmeɖoɖoawo hã dzram ɖo. Azɔ míedi be fia nanya be ne wogbugbɔ du sia tso, gaɖo gliawo woflɔ la, emenɔlawo agbe nudzɔdzɔ, adzɔ kple mɔtahoxexe eye fia ƒe gakpɔkpɔ dzi aɖe kpɔtɔ. Eya ta woƒe susuwo ɖe abla kaba eye wova woƒe susu yi ɖe ga dzi. Fia ɖo agbalẽa ŋu be. Na Rexum, fiateƒenɔla kple Simsai, agbalẽŋlɔla, wo tɔ mamlɛa siwo le Samaria kple tɔgodo nutome ƒe akpa bubuwo, medo gbe na mi. Eya ta mide se be ame siawo nadzudzɔ dɔa. Womagbugbɔ dua atso o va se ɖe esime mawɔ se yeye. Elabena nenye be fia wɔ se la, ame aɖeke mate ŋu atutui o. Eye fia ɖeka dzaa koe ate ŋu awɔ se eye wòate ŋu atutui hã. Ke Mawu se Nehemiya ƒe gbedodoɖa. Eye Mawu trɔ fia la ƒe dzi, ame si tsi tsitre ɖe Mawu ƒe dɔa ŋuti. Eye le nuwuwua boŋ la, eya boŋ gagbɔ va de dzo wo me nyuie wòna nu geɖe siwo ke woahiã na dɔa la wo. Eya ta Nehemiya gagbugbɔ ate ŋu ayi ɖe Yerusalem ava gbugbɔ gliawo atso. Emae nye míaƒe Mawu. Ate ŋu atrɔ míaƒe futɔwo be woava zu míaƒe kpeɖeŋutɔ nyuitɔwo gɔ̃ hã. Eye Mawu ƒe ŋusẽ ma si ke be eƒe dɔ newu nu la, seselelãme ma neva na míawo hã. Ezra ta Ezra ta 4, kpukpui 21 kɔe ɖe 23. Míade dzesii be woyi ɖe Yerusalem eye wozi wo dzi kple sesẽ eye wodzudzɔ dɔa. Ke nenye be èva xlẽ Nehemiya ta 2 la, egblɔ be eya kura fia Artaxerxes la, eva na sɔdolawo Nehemiya. Ta etaƒoƒoa ya nye be Nehemiya la, edo gbe ɖa tso nu si tututu dim wòle la ŋuti. Eya ta esia katã le mía fiam bena edze be míase egɔme nu si Mawu di. Edze be míaƒe susuwo kple míaƒe sidzedze la nenɔ alo neku ɖe nu si Mawu di la ŋu. Eye esia ate ŋu anɔ bɔbɔe nenye be míesrɔ̃ nya si ke eya ŋutɔ ŋlɔ na mí la. Eya ta ebe edo gbe ɖa kɔtɛe be Mawu neka asi Artaxerxes ƒe dzi ŋuti bena wòate ŋu aɖe mɔ na yewo be yewoagbugbɔ atu dua ƒe gliwo. Elabena fia Artaxerxes tɔ te dɔa le esi ke wodze egɔme zi gbãtɔ. Ke Nehemiya ta 2 kpukpui 4 kɔe asiekelia egblɔ be menye ɖeko wòɖe mɔ na wo be woatu egliawo ɖeɖe ko ke boŋ ena wo atiwo kple ena wo sɔdolawo kple asrafowo hã. Eya ta wonae wu nu si wòbia gɔ̃ hã. Eya ta mina míado gbe ɖa ɖe eƒe lɔlɔ̃nu. Mina míaʋu míaƒe nu vɔ̃wo me, míakpɔ gbɔ be nuklinu aɖeke mele míaƒe mɔwo dzi o, eye nenye be mído gbe ɖa na míaƒe Mawu la, atɔ na mí. Mina míalé ŋku ɖe ale si ke Mawu di be yeagbugbɔ aɖe mí alo agbugbɔ aƒle mí le Biblia me ƒe ŋutinyawo me, eye míanya ale si ke míado gbe ɖa tso eŋuti nyuie. Medo gbe ɖa be nàva zu Mawu ƒe dɔwɔnu sẽŋu aɖe, nàva zu dzɔdzɔenyenye ƒe dɔwɔnu nyui ɖe nɛ, si fia be wò kple Mawu la hadede nyuitɔe le mia dome. Be fi sia fi si ke nèyi kple nenye be èdo gbe ɖaa, dzɔdzɔenyenye sia la anɔ anyi azu kekeli aƒo xlã wò. Amen. Su sia tae míaƒe sɔleha kple sɔleha bubuwo katã woli ɖo. Ke nu kae nye míaƒe taɖodzinu vevitɔ? Nu kae nèbiana? Esia nye ŋɔŋlɔ kpukpui vevi sẽŋu aɖe na mí le ha sia me, Mateo ta 7 kpukpui 6. Yesu egblɔ be, Bia eye woana wò, di eye àkpɔe, ƒo ʋɔ eye woaʋui na wò. Kpukpui asiekelia kɔe ɖe wuiɖekɛlia be, Mia dome ame kae li, ne via biae aboloe la, wòatsɔ kpe ade esi? Alo ne ebia kalamii la, wòatsɔ da ade esi? Ne mi ame vɔ̃ɖiwo. mienya ale si miana nunana nyuiwo mia viwo la, ɖe mia Fofo si le dziƒowo la mana nu nyuiwo ame siwo bianɛ la wu sãa oa? Ke zi geɖe la, nu nyui si ŋuti Biblia le nu ƒom tsoea, mímesea egɔme nyuie o, eye nu si ke nyo le míawo míaƒe nukpɔkpɔ nue ko dzi míaƒe susu yina. Ke zi ɖeka kea, míehiã na ŋusẽdoame tso Biblia me. Edze be míanya nu si ke nyo le Mawu ƒe ŋkume elabe eya ɖeka hɔ̃ɔ koe nya nu si ke nyo na mí. Yesu Kristo la menye nu sia nu ŋuti koe wònɔ nu ƒom tso na viawo le teƒe sia o. Ɛ̃, enya míaƒe dzimedidiwo katã hafi míebianɛ gɔ̃ hã. Enya nu si ke le míaƒe susu me fifia. Nu nyui ka ŋutie nèsusu be Yesu nɔ nu ƒom tsoe? Nenye be míekpɔ Luka ta 21 kpukpui 30, Yesu egagblɔ nya sia ke. Nu nyui si gblɔm wòlɔa, eya nye gbɔgbɔ kɔkɔe la. Mía katã míaxlẽe aduadu. Ne mi, ame siwo nye ame vɔ̃ɖiwo gɔ̃ hã, mienya ale si miana nu nyuiwo mia viwo la, aleke gbegbe mia Fofo si le dziƒo la mana gbɔgbɔ kɔkɔe ame siwo bianɛ la awu o mahã? Eya ta nu siae gbɔgbɔ Fofo la di be ne yeana míe nye esia. Ema ta wòdi be ne míava ava srɔ̃ eƒe nya la ne gɔmesese detotɔ ne su mía si elabena eƒe nya la enye agbe kple gbɔgbɔ. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 40 kɔ yi ɖe 91. Gbɔgbɔ kɔkɔe la manɔmee la, mímate ŋu ase mía Fofo la ƒe nu goglowo gɔme o. Vi geɖewo li gake ŋgɔgbevi wo dzaa koe te ŋu sea wo fofowo ƒe nɔnɔmeawo gɔme, menye nenema oa? Eye Mawu di be míanye yiƒe ŋgɔgbeviwo bena míate ŋu ase yiƒe nu goglowo gɔme. Eya ta ɖe míate ŋu agbugbɔ awɔ míaƒe susuwo yeyee eye míakɔ míaƒe susuwo da ɖe eƒe ɖoɖowo kple eƒe lɔlɔ̃nu dzia? Bena dzodzro ma anɔ eme be wòana mí eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la. Nu ka tae? Elabena gbɔgbɔ kɔkɔe la xɔxɔ vɔ megbe koe hafi míate ŋu atu Yerusalem dua ƒe gliwo si ke wòle be ne míawɔ la. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya sia ewu nu le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me. Ewu nu le ta 22 afi si ke ƒo nu tso Yerusalem du yeye la ŋuti. Eye woɖɔe ale be enye du kɔkɔe si nye Yerusalem yeye la. Meƒo nu tso gbedoxɔa ŋuti o. Le nyateƒe me hã, gbedoxɔ aɖeke meli o elabena Mawu ŋutɔe nye gbedoxɔ la. Edze be míatu míaƒe du kɔkɔe ma eye du kɔkɔe ma míate ŋu atui nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe la le mía me eye wòyɔ mí taŋ. Eye dua anɔ anyi eye wòava he katsatsa nyuitɔ va Fofo la kple si ke nye enutɔ ŋutɔŋutɔ la kple xexea me dome. Amen. Eya ta mina míava zu Yerusalem du yeye la tulawo. Gbedoxɔ la eli xoxo. Yesu Kristoa eva xoxo. Amen. Eya ta edze mía katã míava zu gbɔgbɔme ƒe Xananiwo, ame siwo ke womanɔ anyi ko woanɔ wo nɔviwo kpɔm be woanɔ fu kpem alé blanui ao. Amewo anɔ anyi abe Nehemiawo, ame siwo ke woate ŋu ado gbe ɖa ɖe Mawu ƒe ɖoɖo kple eƒe lɔlɔ̃nu nu. Ame siwo ke ƒe dzi sɔ kple Mawu tɔ eye ame siwo ke nya nya si tututu woagblɔ la. Medo gbe ɖa bena míava zu nyɔnu kple ŋutsu gbedoɖalawo. Amen. Míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, togbɔ be esia nye ɣeyiɣi kpui aɖe ko míezã kɔ dzro nu siawo katã me hã la, nu siawo si ke ku ɖe wò ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutinya ƒe dɔwɔnawo ŋuti. Dɔ siawo si ke nèwɔ to Hanani kple Nehemia dzi be woagbugbɔ Yerusalem dua ƒe gliwo atu. Fofo medo gbe ɖa ɖe mía katã si ke le teƒe sia fifia ɖe mía ta bena míado gbe ɖa eye míadi ŋkuwòme, míasi wò atso. Mebia to ɖokuibɔbɔ me be nàkɔ wò gbɔgbɔ kɔkɔe la ɖe mía dzi bena míate ŋu aɖe asi le míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo, míaƒe nu vɔ̃wo kple míaƒe makɔmakɔnyenyewo katã ŋuti. Be míanu be míaƒe asi susu bubu bena ame aɖe ƒe dɔ wònye, ame aɖe ƒe dɔdeasie ke menye tɔnye o. Fofo míede dzesii bena edi be yeagbɔ atso du la to mía dzi. Ke fofo menye ame ɖeka alo ame eve ƒe nyae o. Edze mía katã míava ƒo ƒu eye míawɔe le ɖekawɔwɔ me. Na be Nehemiya ƒe gbɔgbɔ sia anɔ mía me si ke enye amekpɔkplɔ le ɖoɖo nyuietɔ nu ƒe gbɔgbɔ. Eye ame sia ame va, hiãtɔwo kple gatɔwo, amegãwo kple ame suewo, bubumewo kple ame sia ame siaa wova eye wotu wogbugbɔ dzra dua ƒe gliawo ɖo. Le ŋkeke 52 dzaa ko me, Fofo na mí gbɔgbɔ ma hã be míate ŋu aɖe agbe geɖewo, bena míate ŋu aɖe alo atu Yerusalem gliwo abe ale si ke nèbiam be míawɔe la ene. Akpe na wò. Míebia esia katã le mía Aƒetɔ kple mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme kple akpedada. Amen. Mina míaƒo asikpe gã aɖe na mía Fofo, mía Mawu.